Lakalite de mo travay, lalwayote avek ki mo fer li, ladevosion avek ki mo fer li, la récompense se trouve là, et non pas dans nanye ot. Wi, sa mo dakor ek ou, se enn prinsip tre, tre nob. Wi, mo bien apresie ki dimoun dir ki mo ti bizin sa, et cetera. Me li pa form parti de, mo pa leve gramatin. Pou pans sa. Mo pa leve gramatin e mo pa enn dimoun, anou dir, mo pa enn sad person. Voilà. Mo enn happy person. Wi, e mo anime par lavolonte de bien fer mo travay, parski se sa ki donn mwa mo zwa de viv. Dakor. Mo pa bizin plis ki sa. Wi, seki vini, vini. Wi, e seki ena pou vini, li pou vini an tan e lie. Nita Deerpalsing, kanmem, nou pe koz Lil Moris modern. Nou pe dir ki ena boukou kiksoz, mem depi lindepandans, ki blok nou pei e ki nou pe al ver unlock sa bann sitiasion la. E tou dimoun kone ki enn de bann fakter, boukou dimoun dir li, ki blok nou, se zisteman kot nou pa fer le prinsip de meritokrasi, de rekonet konpetans, admet ki enn dimoun kapav, met the right person in the right place, kouma zot dir. E eski an 2014, demin, kan nou pou sorti dan 2014, nou pe al ver 2020, dan le sink dernie prosenn zane a venir, nou pou kontigne avek sa latitid, avek sa konportman, avek sa reflex? Mo pa konfortab pou koz lor momem, Bhai Abid. Non, mo pe... Me mo reponn ou kestion o nivo de prinsip. Mo pena okenn dout, mwa, dan mo latet, mo pena okenn dout, e se pou sa ki mo angaze e mo defann mo parti e mo parti dan sa lalians Parti Travayis MMM la. Mo pena okenn dout ki sa lalians Parti Travayis MMM la, demin dan gouvernman, kouma eleksion fini e sa lalians Parti Travayis MMM rant dan gouvernman, mo pena okenn dout ki sa lalians la, li pou fer seki ena pou fer par rapor a met bann dimoun ki bizin mete dan bann plas ki bizin mete. Y compris au sein du Conseil des ministres. Mo pena okenn dout. Voilà. E donk, nou pa kapav terminn sa lemision la san ki nou poz Nita Deerpalsing lakestion swivant. E ki, dapre ou, rapidman, ki, dapre ou, bann anze le pli inportan ena zordi an 2014, bann defi ki pe atann nou sur le plan économique et social, e donk ki bann priorite dapre Nita Deerpalsing? Mo pa pe dir ou Parti Travayis, mo pa pe dir ou MMM, mo pa pe dir ou Lalians Rouz Mov, mo pe dir ou ki manier ou trouv, ki priorite ou trouve? Non, ena boukou defi ki pe get nou pei. Mo krwar ki yer, kan nou'nn ekout Rama Sithanen koze, nou'nn ekout Paul Bérenger koze, nou'nn ekout Dokter Navin Ramgoolam koze. E anplis de sa, ena, kouma ou kone, enn team, enn lekip ki pe get la rédaction du manifeste électoral, ki, du côté du Parti Travayis, pe chair par Rama Sithanen, e du côté du MMM, pe chair par Jayen Cuttaree. E dan sa lekip la, mo bizin dir ou, mwa, mo trouv se enn lekip extraordiner. Vreman, tou sa bann konpetans la pe met latet ansam pou zisteman gete kouma nou pou relev tou sa bann defi la. Bhai Abid, e mo kontan ou poz mwa sa kestion la, parski zordi seki lapopilasion interese, se pa seki lalians klan familial pe dir gramatin tanto. Tou dimoun kone dan Moris, mo pa bizin dir ou sa, Bhai Abid. Tou dimoun kone ki Anerood Jugnauth inn retourn dan larenn politik apre ki li'nn fer 13 an Premie Minis, 9 an Prezidan. Kifer Anerood Jugnauth inn bizin retourn dan larenn politik? Pou li sov pei, li. Sinpleman pou li kapav sov so garson. Wi, me so garson... Tou dimoun kone sa. Li sov so garson, Nita, e vedir kwa? So garson pe nwaye, li pe bizin sov li. Ou pa, mo pe aprann ou ki so garson lor kosion dan zafer Medpoint? Wi, sa nou kone, me pa ankor ariv nanye, pa ankor kondane. Alor, non, me li lor kosion. Donk, evidaman, li pe al fer politik pou li sov so garson. Me tou dimoun dan Moris konn sa. Anfin, pa krwar, mo pa krwar tou dimoun. Tou dimoun dan Moris, anfin, amwin bann partizan klan familial. Me apar partizan klan familial, tou sa bann Morisien ki pe ekout nou, ki pa dan enn parti politik, Ou krwar zot pa'nn fini realize ki Anerood Jugnauth, sel rezon ki sa dimoun la, zordi, a sa laz ki li ena la, 85 bann ane, li pe bizin desann dan larenn politik kan li fini fer 13 an Premie Minis ek 9 an Prezidan? Ou krwar enn Morisien ki ena enn tigit common sense pa'nn fini realize ki sel rezon ki li pe revinn fer politik, se parski so garson lor kosion dan zafer MedPoint? Nou revinn lor bann priorite. E pa bliye ki li ti dir Premie Minis fer. Wi, nou revinn lor. Si kan li ti laba, li ti dir Premie Minis, ou bizin touf lanket ICAC. E yer dan miting, li, enn politisien, li finn adjiz li ledrwa vinn dir ki li, li deklare pena kes kont Pravind Jugnauth. Me eski zordi dan sa pei la, nou ena enn zidisier ki kapav fer so travay an tout indepandans, oubien nou ena enn dimoun ki kapav vinn dir li, kes pou dismiss, kes pa pou dismiss? Nou retourn lor nou. Non, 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 se enn zafer extrememan inportan, parski sa Morisien ki pe ekout nou la, sa sitwayin morisien ki pe ekout nou aster la, li interese ena enn Premie Minis ki la pou fer komanter lor kes ki pe pase dan zidisier lor so garson? Nou vinn lor, nou pena boukou letan, dir mwa rapidman ki bann priorite. Ena bann defi ekonomik enorm. Setadir? Ki pe vini. Premie Minis inn dir li yer. Ena enn sertenn rebondisman dan lekonomi kote Lamerik. Me selman kote Lerop, ankor dan difikilte mem. Non selman ankor dan difikilte, tandans pa pe paret tro, tro bon. E ou kone ki nou, nou lavi ekonomik, li depann boukou lor Lerop. E donk, nou, nou ena enn program ekonomik ki bizin bien adapte, bien azil. Avek sa sitiasion la. Avek sa sitiasion la, e li bizin bien azil, e ou bizin bann dimoun dan enn konpetans, dan enn konpreansion total pou kapav diriz sa pei la pli divan. Se sa ki lepep anvi. Lepep napa anvi al trouv li dan bann sitiasion kot ou ena enn dimoun zordi ki'nn sorti dan meditasion, pe al fer, pe al swadizan fer fantom minis finans, minis finans fantom, parski zot pa pou dan pouvwar, ki ti, pa bliye, ti pe rekomande aste lor, sipa ki zafer. Al gete ki'nn arive, si ti ekout li. Be wi, me la, terminn lor. Non, me li inportan, parski ou bizin ena bann dimoun ki kapav get bann defi ekonomik ki pe vini devan, get lavenir e le destin de l'île Maurice, kouma li kapav debrouy so difil dan sa lemond ekonomik la, pou ki Lil Moris napa gagn bann rebondisman, kouma nou pa finn gagn li avek Dokter Navin Ramgoolam e Rama Sithanen kom minis finans, Dokter Navin Ramgoolam kom Premie Minis, nou finn evit bann rebondisman, bann sekous extraordiner ki bann lezot pei finn ena, Bhai Habib. Ou konn Lirland ki'nn arive, ou konn Lagres ki'nn arive. Bann fonksioner inn perdi travay par de milie e de milie, de milion de fonksioner finn perdi travay dan Langleter. Isi, fonksioner pa finn perdi travay, zot lapey finn ogmante. Dan lezot pei, dimoun zot lapey finn diminie. Vwala. Pa finn ariv sa dan Moris, avek enn lekip dirize par Dokter Navin Ramgoolam. Vwala, mersi Nita. Se sa le swa. Mersi Nita Deerpalsing.